Өлөөн национальнай эбэҥки оройуонугар үбүлүөйдээх табаһыттар күннэрэ далааһыннаахтык тэрилиннэ. Улуус төрүттэммитэ оҕуһун сылынан быйылгы төрүт бырааһынньык ураты буолбутун бэлиэтииллэр. Табаһыттар слеттарын Вера Ларионова кэтээтэ. Быйылгы табаһыттар бырааһынньыктара оройуон төрүттэммитэ уонна оскуола аһыллыбыта 80 сылларыгар ананна. Сылга биирдэ буолар бырааһынньыкка ыраах Дьэлиҥдэ ыстаадаларыттан тиийэ көс дьиэ кэргэттэр табаларын сэтиилэнэн кэлэн көхтөөхтүк кытыннылар. Табаһыттарбытын биһи олохторун өйдөөн тураммыт хамнастарын улаатыннардыбыт, түрбэ тыһыынчаҕа дылы бөртөлүөттэринэн, бензиннэринэн, аһылыгынан барытын хааччыйарга биһиги бэйэбитин сыаллыыбыт. Спутниковый ошейник, чипирование, элбэх атын саҥалары олохторугар кииллэрэммит чэпчэтэргэ, табаһыт ыарахан олоҕун чэпчэтэргэ бары улуус бэйэтин сыалын туруорунан үлэлиэйдэ. Төрүт үгэһи омук утумун симэлиппэккэ тутан кэлбит табаһыттар сылы быһа күүппүт көргө-нарга, оонньууга, күрэххэ ким кимэ ханныга буоларын тургутуһан көрөр түгэннэрэ тосхойдо. Таба сүүрдүүтэ, бураанынан куоталаһыы, хотугу күрэхтэр, дьуохар, сээдьэ үҥкүүлэр бу барыта ахтылҕаннаах ураты энергетикалаах кэрэ көстүү. Бириис да ботуччу, быйылгы бырааһынньык бирииһин оройуоҥҥа Томтор тааска үлэлиэхтээх Восток инженерин, АЛРОСА хампаанньа Нижнеленскэй тэрилтэ, онтон да атын тэрилтэлэр туруордулар. Удьуор табаһыттар сыдьааннара, эдэр табаһыттар Василий Степанов, Евгений Топоров таба сүүрдүүтүгэр Буран квадроцикл көлө күлүүһүн тутаннар үөрүүлэрэ үс бүк үрдээтэ. Торуккатан лыһаҕа кыттааччыбын, иккистээччибин игини. Оннук быйыл бу кэлэммин үйдүм. Эһэм урут лыһаҕа хайаан үрдэн бастааччы хайааччы. Ону хаанын тугун хайааммын опыттаах опыт буолаах диэххэ. Быйылгы бырааһынньык Эбэҥки национальнай оройуона сайдыы саҥа кэрдииһигэр сэдэх сир баайын туһаҕа таһаарыынан промышленноһы саҕалыыр быыһык кэмҥэ сөп түбэстэ. Маныаха хоту сир олохтоохторун интэриэһэ күөмчүлэммэтин, ийэ айылҕа эмсэҕэлээбэтин туһугар үлэни ыытыахпыт диир Томтор тааска үлэлиэхтээх Три Аркмайнин тэрилтэ салайааччыта. Табаһыттар сыллааҕы сугулааннарыгар төрүт дьарыгы сайыннарыы, табаһыт идэтин өрө көтөҕөр туһунан киэҥник кэпсэттилэр, бастыҥнары бэлиэтээтилэр. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.